Fenwy yw Rhydian, arwyn un o'r brif diwtoriad adran cyfryngau creadigol Coleg Sigar sydd wedi ei leoli ar Gampws y Graig, Llanelli. Bydd y fideo byr yma yn tynnu sylw at ein cwrs newydd sbon, mewn animeiddio a chynhyrchu ffilm. Mae gyda ni gwrs lefel 2 a lefel 3 bydd yn rhoi'r holl sgiliau a'r gallu i weithio yn y diwydiannau creadigol yn benodol ym meysydd animeiddio neu darlledu byw, rhaglenni dogfen a ffilm. Felly mae'n golygu a gallwch naill ai fynd i'r brifysgol, gan ei bod yn cyfateb i 3 lefel A ar lefel 3, neu mynd yn syth i ddewis eang o swyddi, fel gweithredwr camerau byw, animeiddiwr, periannydd goleuadau, sinematograffydd, dylunydd sain, cynorthwydd cynhyrchu, artistiad ffoli yn ogystal ag unrhyw beth sydd yn ymwneud â delweddau llonydd neu symudol a sain. Mae'r cwrs yn cychwyn gyda 2 fis o gyflwyno sgiliau, lle rydyn ni'n dysgu popeth i chi am sut i ddefnyddio'r offer a'r meddalwedd. Ar ôl hynny, byddwch chi'n dechrau creu gwaith ar unwaith sy'n unol a'ch diddordebau. Mae yna 3 prosiect sy'n rhedeg trwy gydol y flwyddyn, lle mae'n rhaid i chi roi gynnig ar waith cyfrwng sain, gweledol a rhyngweithiol o'ch dewis, ac yna byddwch chi'n gorffen y flwyddyn gyda prosiect terfynol eich hun. 16 wythnos o hyd, lle byddwch chi'n dewis maes sydd o ddiddordeb i chi. Mae enghreifftiau o'r gwaith sydd wedi'i greu gan ei myfyrwyr eleni yn cynnwys ffilmiau byr, cyfres we wedi'i hanimeiddio, blog antur YouTube, cyfansoddi cerddoriaeth ar gyfer ffilm, podlediad a ffilmio golygfa ymladd wedi'i goreograffu'n llawn. Mae gennym ni fideo ar-lein o holl waith ein myfyrwyr o'r blynyddoedd diwethaf, felly ewch draw i weld. Nid oes unrhyw aroliadau na phrofion a bydd eich holl farciau yn cael eu gasglu o'ch gwaith cwrs ar ddiwedd o flwyddyn. Mae gennym ystod eang offer sain a gweledol gan gynnwys camerau darlledu, GoPros, criniau, sliders a llwyth o bethau arall a'r hawl i'w ddefnyddio yn y coleg a'r tu allan. Yn ychwanegol, bydd gennych yr hawl i ddefnyddio holl feddalwedd Adobe Creative Cloud trwy gydol eich amser gyda ni fel myfyrwyr. Mae'r diwydiant cyfryngau ym Mhrydain yn sector sy'n esblygu'n gyflym iawn ac sy'n gofyn am gymhwyster a phortffolio o waith i gyd-fynd ar anghenion hyn. Os ydych chi o ddifrif ynglyn â gweithio yn y maes diwydiannau creadigol yng Nghymru neu dramor, yna bydd y cwrs hwn yn rhoi'r holl sgiliau a'r gwybodaeth hanfodol i chi gychwyn ar y daith honno gyda ffordd fodern a chyffrous iawn o ddysgu. Gwnewch gais ar-lein nawr, neu cysylltwch â ni os oes gennych unrhyw gwestiynau a diolch yn fawr am eich amser.